Ang Longkai region ni YBA president ong ye tini Longkai region YBA hoite ndei yo Tongsora wo chung phai ye ro para ni YBA unit rao bai khe ye malai phai ou. Khe abo ni loge no skang phuh wo ro para wo YBA unit le tong ou. Are phi sing pho asuh nalpal kroi hing dei khe ye ong thanngmo ni baoh panda wo uchih ha chini niyom bai dustur hoite ndei yo mile ri ye ro para wo uchih ha YBA unit kaham khe ye tini yo chung meeting khelai ye tuisalai mai ou. Are ong mi ro para ni joto suh para houhgra zagra bai sing khe bajama rao ni sahka wo khakchangmo maya phai ou. Chini jati yo le YBA no tor ya nai ongmo ni panda wo, somaj snam nai ongmo ni baoh panda wo. Are ong mi buskang rao pho no ro para ni joto suh lugo bajama rao no kauma kchaih ou, tini yo joto suh chung choung ye, salai ye, tuisalaimo ma rao no bthai thai ri ye, tuithelai ye, saohthaih ye tanglai panda wo khe ye, joto suh ro para ni lugo rao no ma kchaih ou. Are ong bo ye kautma le ro no kathoh ri ha, khakchang ha. 22 tarik, 7 mase, 2026 wo, Tongsora para ni YBA ong ye, jati bai somaj, akhe para ni buskang wo, bo ang no ri yagmo daito no pai ri ye, ang asama nang khe ye tangnai, akhe aini samung suh le YBA niyom bai dustur wo tongmo dei mile ri ye ang tangnai hing ye ang smai tang ou. Khe